פירוש המילות מלכות זכרונו שפרה, ס'איז ס'איז שרייבן אויף תפארת שלמה, פלעגט זאגן די פסוקים בכיות נוראות דאמט זיך, געווען א מורא'דיגע בעל תפילה די הייליגע תפארת שלמה. ער קומט קיין צאנז אויף שבועות, האט אים צאנזער רב צוגעציקט צום עמוד, דער דאמסקער רבי זאל דאווענען אזא דאווען ס'זאל אונז דערקוויקן, יא מורא'דיגע בעל תפילה די הייליגע תפארת שלמה. שטייט אין מחזור דברי יואל, דער וואס פלעגט זאגן די בכיות די פסוקים אזעלכע בכיות, בפרט די פסוק הבן, זעט אלע צדיקים קומען צום פסוק, דאס איז ווען ווען זיי זענען אויך דאס איז די פסוקים אפילו ביים רב. א ערליכע איד האט א שטיקל הרגש, שפירט די פסוקים, אז די מערסטע האבן אידן, דאס שטייט אויף תפארת שלמה שטייט עס, און די זעלבע זאך זאגן זיי אויפן רבי'ן דברי יואל שרייבט אבער די מערסטע בכיות איז צוגאנגען ביים פסוק הבן יקר לי אפרים. געוואלד און געשריגן, דער אייבערשטער זאגט יעדע איד איז מיין בן יחיד, דער אייבערשטער על כן האמיר מיין ר' רבונו של עולם זאגט מיינע קישקעס דרייען זיך ווען איך טראכט פון א איד רבונו של עולם יעצט האמיר א השגה מענטשן זענען געטאנצן אין די גאסן קענען זעהן טראמפ וואס איז טראמפ א טמא'נער גוי א טמא'נער גוי א טמא'נער גוי רבונו של עולם מלך מלכי המלכים ס'איז אינמיטן דא א משל צו א מלך א מלך האט אמאל געהאט א פחד אבער צו זאגן אלעס איז דאך נישט קיין משל א מיליאן ס'איז א מלך מלכי המלכים וואס זאגט די מלך מלכי המלכים כביכול מען קיש אויב האט קיין קישקעס איינער גוף לאז אבער איך ווייס נישט אויב ס'איז אמת די מעשה, אבער געהערט א ווערטל אז מ'האט אים געפרעגט וואס איז July four, האט ער געזאגט דאמאלס גייט מען אין די קאנטרי, וואס טוט אין July four? פיין האט ער דאך געוואוסט ווייל די אמעריקאנער הייסט ס'איז געווארן דאמאלס א קאנטרי, ס'איז געווארן א אייגענע קאנטרי, און די אידן רופן די קעטסקילס די קאנטרי, ס'איז July four איז אלס די צייט וואס מ'גייט אין קאנטרי, וואס איז July four האט איך נישט געהאט קיין אהנונג וואס איז, דאמאלס גייט מען אין די קאנטרי, כ'ווייס נישט אויב ס'איז אמת די מעשה, האב איך געהערט כך שמעתי, שוין, האסט דאך גוט געוואוסט. אבער אבער אויף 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 איינער דערציילט אז ווען ער איז געווען געקומען אין קאורט אריין האט מען געפרעגט דו קענסט אמעריקאנער היסטארי האט ער זיך אויפגעשטעלט און געזאגט האט געזאגט דארף זיך צוגרייטן האט זיך אנגערופן אונז זעמער אייניקלעך פון רבי מאיר'ל קרעטשניפער און אונז גלייבן מיר אין דינא דמלכותא דינא אזוי האט ער געגעבן א זאג און געזיגלט באשטעטיגט מ'רעדט פון צדיקים דאס איז אויך א סגולה ממשיך צו זיין א גוט געבענטשט יאר. איז משהי'ל הערשקאוויטש האט געמאכט קורצע שטיקלעך פון מיר, קורצע נעמט ארויס פון מיינע פון מיינע פון מיינע שיעורים קורצע שטיקלעך פון מיר פון מיינע בתי א מינוט מיט ר' מיילעך קורצע זאכן אזוי ווי פרדס שלמה טוט א מינוט ארויסנעמען א קורצע זאך און עס אדווערטייזן אז מענטשן האבן נישט קיין קיין כח קיין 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 געדולד צו הערן לאנגע זאכן זאלן כאטשיג הערן א קורצע מעשה ער לייגט עס נעמט עס ארויס ער געבט זיך אפ און ער שניידט ארויס שטיקלעך און בפרט ביי מיר איז א שווערע ארבעט ווייל איך הייב אן א מעשה איך פארקריך איך דארף צוזאמשטעלן זיבן שטיקלעך צוזאמשטעלן א מעשה שוין. כ'וועל נאכאמאל אדווערטייזן די נאמבער, ס'איז גוט צו וויסן אמאל א און א און א ס'איז מיר אויך א זכות, יעדע איד וואס הערט פון מיר איז מיר א זכות צו מיר האבן דעם איין רגע. eight four five three five one zero one five one, 845 351 0151. כעת מה הדברים, עס מיינט זכות, ווען עס קומט צום יום הדין מ'דארף אראפדרוקן דעם וואגשאל, מ'דארף מכריע זיין מכף זכות, און א איד וואס זיכוי רבים די גרעסטע זכות, זאגן א גוט ווארט פאר א איד איז די גרעסטע זכות צום יום הדין, א גרעסטע זכות. איז פילע פריינד וואס מיר פריינד זאכן פלעגן זיך מוסר נפש זיין שטיין שעה'ן אין אין קעשן טשעקס, דענק נאך אין ראדני אלס קינד און קומען אריינקומען ביים חמר איז א פילע געשטאנען און און געטוישט טשעקס דארף צוקומען אויף קרית יואל דא ווייטער טוישן. זאג זיינע אייניקלעך זיינע קינדער איינער האט נאך א זוהן דא אין קרית יואל, נישט נישט מערשט נאר טוט נאך אלץ עד היום הזה, וואס האט זיך זאל מוסר נפש מיט זיינע קינדער, האט אפגעשמועסט מיט א איד, זיך געגעבן תקיעת כף, דענק שוין נישט מיט וועם, מסתמא די קען מיר פרעגן די קינדער, אז ווער איז אוועק גיין פריער פון דעם עולם וועט קומען זאגן ווי אזוי ס'איז דורכגעגאנגען אויבן, אמאליגע אידן האבן געוואלט וויסן וואס טוט זיך טוט זיך אויבן, צדיקים געזאגט טעם הוא יאמר, טעם וואס דען אויף רוסיש אויף אוקרייניש, טעם הייסט אויף פויליש, טעם הייסט דארט דארט, להבדיל אין אראמיש אויך, טעמן טעמן תנינן, טעם. טעם תנינן, טעם מיינט דארט, האט איינער צדיקים פלעגן זיך אונטערהערן די סדר נאכט פון פשוטע אידן, זיי אריין אין די פענסטערס, א פשוטע איד זייער געוויינט ביי תמו יאמר, פרעגט ער דעם נעקסטן טאג וואס האסטו אזוי געוויינט ביי תמו יאמר, זאגט ער תמו, איך האב געזאגט פאר די קינדערלעך תמו יאמר, וואס זאגט מען דארט אויף אונז, דער זאגט אזוי, דער זאגט, וואס זאגט מען דארט, די שאלה איז וואס מען זאגט דארט, ס'קומט ראש השנה יום כיפור דארף מען געדענקען תמו יאמר, דער קען זאגן איך בין א עושר, דער קען זאגן אין הימל גייט מען עושר רחמן שפירן הקדוש מי יחיה, מען שרייבט אן, ווי טראגעדיעס זענען געווען. וועקט ענק אויף אידיש, דער רמב ם זאגט, אף על פי שתקיעת שופר גזירת הכתוב היא, יעדער קען דער רמב ם, אף על פי כן זעהן אז יש בו, נישט קיין חסידיש ספר, נישט קיין מאור עיניים, נישט קיין בן מלכים, נישט קיין שער המלך, נישט קיין מטה אפרים, רמב ם, רמב ם ראשונים, רמב ם, רמב ם. ענטפערט דער אייבערשטער, לאמיר קוקן בית דין של מטה, לאמיר קוקן וואס טוט זיך אונטן, אידן מאכן מיט אזויפיל, מ'קען נישט דן זיין נעבעך די אידעלעך. נאך א גוט ווארט זאגט מיר געהערט פון ר' מאיר ציבל, ר' מאיר ציבל האט געזאגט אז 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 א אינגערמאן קומט אן מיטן דאווענען צו המלך ראש השנה קומט שוין צו אנפאנג פסוקי דזמרה, און מען שטייט אונטן צו המלך שרייט דער אייבערשטער אי מלכא נא דהשתא המלך וואס איז לגבוה, ער האט זיך אז קענסט אפער צו נאכט זאגן אינגערמאן איך בין א מלך ביסטו קומט קומסט אן צו המלך ראש השנה קומט דאווענען צו מה טוב איך בין דאך יא א מלך וואס קומסט אן צו המלך. און קען פרי צום דאווענען, פשוט זיך אוועקשטעלן דאווענען, אויסנוצן די טעג, פשוט. האבן מיר געזאגט עטליכע אידן אז זיי האבן א הרגשה אז מען שטייט פאר א judge, א נארישע ticket, אז מען שטייט פאר א judge, ס'געבט א דערמאן, מען שטייט אין front פון א judge. כ'האב געטראכט נאך א פשט, אתם מצווים היום כולכם לפני השם אלקיכם נשיאיכם ושופטיכם וזקניכם ושואלי איש ישראל, אז מען שטעלט זיך אוועק פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער קוקט די big picture, היינט קען מען נעמען א picture און ארויסשניידן פון זיבן זייטן און מאכן Photoshop, מען קוקט א, און דא די big picture, מען זעט די גאנצע בילד ארום, דער אייבערשטער זאגט איך קוק ענק אן, געסט אים ליב צו שורי, דער אייבערשטער זאגט איך קוק ענק אן אלע. כולכם, טפכם, נשיכם, וזקניכם, שוטריכם, א מענטש מאכט מיט אמאל מיט די קינדער, האט נישט קיין קאפ אויף וועגן דעם האט ער נישט קיין צייט צו לערנען, פארנומען מיט די קינדער, מענטשן מאכן מיט צייט בלבנים, טפכם נשיכם, מענטשן מאכן מיט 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 דעם שווערע שטוב, מיט א שווערע שווערע משפחה, זקניכם, שוטריכם, מען גייט א מלמד אפשר געשריבן ווי א שוטריכם געשניטן, שניט, שוטריכם ווי א police אריינגעהאקט אין א מיט טראמפ די גאנץ לעבן. כ'מיין נישט יעצט חס ושלום אז יעדער blame ט יעדן ניין, נאר אמאל איז דא טאקע אזוי, מ'האט אסאך מיטגעמאכט אין לעבן. זאגט דער אייבערשטער איך קוק, ווען קומט ראש השנה היינט, איך מיין נישט אז די פשט אז שטייט נאכנישט אין ערגעץ אזוי מיינט, אבער יא איז ברוך שכיוונתי. דער אייבערשטער איך קוק דיין big picture, גם כל עת היא לא, דער אייבערשטער איז נישט דן, דער אייבערשטער איז השם, השם קל ירחם וחנון, דער אייבערשטער קוקט א מענטש. אז דער רבונו של עולם וויל אונז זאל מען אים קומען בעטן, רבונו של עולם קוק טאקע וואס איך מאך מיט די גאנצע, וויל איך דען נישט לערנען, וויל איך דען נישט דאווענען, וויל איך דען נישט. וויל איך דען נישט זיין גוט? איך וויל זיין גוט, איך קען נישט, איך קען נישט, איך קען נישט, איך האב שוין פארציילט די מעשה, מיין טאטע האט אמאל דערציילט, געווען ביים ציון פון א צדיק, און האט זיך זייער ארויסגעלאזט אין די צייט, שטייענדיג ביים ציון פון דעם צדיק, פון תלמידי בעל שם איז אים בייגעפאלן א אינטערעסאנטע פשט, אז די גמרא זאגט, איך האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, די גמרא זאגט אז צוויי א האלב יאר האט זיך אומגעקומט רבי שמעון בן סילל, די גמרא אין עירובין אנפאנג עירובין, צוויי א האלב יאר האט זיך אומגעקומט רבי שמעון בן סילל, טוב לאדם שלא נברא, טוב לאדם שלא נברא, ס'איז גוט פאר א מענטש באשאפן געווארן, ס'האט זיך נישט געלוינט פאר א מענטש באשאפן געווארן. נמנו וגמרו נאך צוויי האלב יאר אז מסכים טוב לאדם שלא נברא משנברא ס'האט זיך נישט געלוינט פאר א מענטש רבי שאול זאגט אז דא מער chance א מענטש זאל דורכפאלן מיט עבירות אויף די וועלט ווי מצוות ווייל דא איז דא אזויפיל לא תעשה'ס א מענטש קען דורכפאלן עכשיו שנברא למעשה המציאות איז דאך די פאקט שמייסט אין פנים ביסט דאך יא באשאפן געווארן עכשיו שנברא יפשפש במעשיו מפשפש במעשיו דורך זיך מאכן א חשבון נפש יש אומרים ימשמש במעשיו מ'זאל דורכטאפן זיינע מעשים איינער זאגט זוכן איינער זאגט טאפן איז דא א וויסטע מסילת ישרים און די מסילת ישרים זאגט וואס איז די חילוק צווישן יפשפש און ימשמש זוכן דורך זוכן אויסטשעקן דיינע מעשים אדער אויסטאפן דיינע מעשים זאגט די זאגט די מסילת ישרים א מורא'דיגע חילוק יפשפש במעשיו נעם דיך זוכן אפשר האסטו א עבירה דארפסטו תשובה טון אפשר האב איך אפשר טשעפע איך איינעם אפשר בארעד איך איינעם אפשר דארף איך איבערבעטן א מענטש איך האב אמאל מצער געווען א מענטש דעם לייד איך און פארשט ווען מעשה מיר משמע מעשה מיינט אפילו האסט גארנישט זאג דאס אפילו אפילו האסט גארנישט געטראפן האסט נישט געטראפן גארנישט נעם דיך אויסטאפן דיינע מצוות אפשר איז נישט ווער דו לערנסט טאקע לשמה פארן אייבערשטן דאן אפשר דו לערנסט אבער ווילסט האבן א גוטע נאמען און טוסט טאקע חסד ווייל די אפשר נעם דיך אויסטאפן דיינע מעשים ס'איז טאקע pure פארן אייבערשטן אדער נישט ווערט אונז לשם זאגט מיר א אינגערמאן אמאל צוריק פון א נסיעה מקום זאגט כ'ווייס נישט פארשטאנען ביי א ציון פון דעם און דעם צדיק תמיד בשם אזוי שטייענדיג דארטן איך האב מיך אויסגעהערט מיר בייגעפאלן א אויפגעבליצט א פשט אין א גמרא מ'קען זאגן פשט אין גמרא פונקט פארקערט פונקט פארקערט אפשר שוין איבער וואס איז די עצה פשט איז מעשה נעם דיך זוכן אפשר האסטו עפעס גוט ביסט אזא שוואכע אינגערמאן ביסט אזא שוואכע בחור ביסט אזא נעם דיך זוכן כאטש האסט דאך עפעס גוטע חלקים אויך ווי נישט ווי האלט שבת לייגסט תפילין נעם דיך זוכן דיינע גוטע מעשה האסט דאך גוטע זאכן פריי דיך דערמיט. יש אומרים, זענען סאך מער מחמיר, ימשמש במעשיו, אפילו טוהסט נישט קיין איין מצוה, ביסט ממש א טרוקענע זאק. נעם דיך אויסטאפן דיין עבירות, ימשמש, איך טוה עס עפעס להכעיס, וואס איך טוה, איך איך האב דאך געהאט מיין יצר הרע, נעם דיך אויסטאפן, די גמרא פרעגט מיך, איך פארשטיי נישט פשט, איך האב נישט געטראכט פון די גמרא נישט יענעם טאג, איך האב נישט געטראכט פון די גמרא פון דעם מסילת ישרים אבער די לעצטע זיבן יאר, איך ווייס נישט וואס איז מיין אויפגעבליצט אזא פשט, זאג איך אים, ס'איז ברור כשמש, די צדיק האט דיך אריינגעשיינט די הארה. דער צדיק האט דאך אריינגעשיינט די הארה, ווייל תמיד בשם גייען מיט דעם גאנג, אז דאס איז די אור הבעל שם טוב, אור של משיח, א מענטש זאל גיין, דער בעל שם טוב האט געזאגט סור מרע ועשה טוב, איך זאג סור מרע וויאזוי? דורך עשה טוב, טו גוטס, הייב אן טו גוטס, הייב אן דאווענען מיט א לעב, קומען די נייעם יאר וועל איך מאכן א קבלה, איך וועל קומען צום דאווענען אנפאנג ביזן סוף, אנפאנג ביזן סוף, א אינגערמאן האט מיר געזאגט, שמע, א אינגערמאן האט מיר דערציילט בשעתו נאך וואס איז געשען, און יעצט ביי שמע געווארן אזוי וועק האט ער מיר עס נאכאמאל דערציילט, מיר עס נאכאמאל דערציילט, שמע, איך האב דערמאנט, איך האב געדענק אז מיר האט דערציילט בשעתו ווען די מעשה איז געשען, יא. ער איז געווען, דער אינגערמאן האט זיך, א בלוטיגער אינגערמאן האט זיך געפלאגט אין פרנסה, א בלוטיגער אינגערמאן האט זיך געפלאגט אין פרנסה. ער האט געהאט עפעס שייכות מיט רבי שמעיה גרינבוים, און איינמאל זאגט רבי שמעיה, איך פלאג מיך אוועק, איך פלאג מיך אוועק, דער האט בר מצוה געמאכט ערשטע קינד, האט נישט געהאט צו קויפן תפילין, רבי שמעיה, איך וועל דיר געבן א א עצה, א סגולה, נישט אויסצוטון רש"י'ס תפילין ביז נאך דיינע מאמעס, נישט ביז נאך אליין, ביז נאך קאווע, ביז נאך דיינע מאמעס. כ'ווייס נישט, כ'מיין דווקא רש"י תפילין, די מציאות איז מ'הייבט אן אויסצוטון תפילין, דא איז אלעס מקובלים וואס האלטן אז מ'זאל על פי קבלה דווקא יא האבן בין תם תפילין מאשר ולא ציון, מציאות איז אז מ'טוט שוין אויס די תפילין הייבט מען שוין אן רעדן שמועסן, נישטא קיין גערעדעכץ, נישטא ביז נאך אן אמאמען, ציפט נישט אויף דאווענען. ער זאגט מיר, ס'איז א סגולה פאר פרנסה, די אינגערמאן זאגט האט מיר פארציילט דעמאלטס איז יעצט נאך די צייט, דעמאלטס פעלט אים נישט קיין געלט, צום תיכף, איך בין שוין אלע מעשות אריינקומען תיכף ומיד, אוצרות מיט געלט צום אריינקומען, עפעס א שטארקע income, בדרך כלל אינגערמאן וואס איז נישט קיין אינגערמאן וואס קען גיין construction site, און נישט קיין אפיס ארבעטער, איז א אנדערע סארט style אינגערמאן, א בן תורה, אזא אזא פאסט צו זיין א רבי נעמען קוויטלעך, איך מיין אזא סארט מענטש, איך מיין נישט חוזק צו מאכן, אזא סארט מהות איז דער מענטש. און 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 ווי קען אזא מענטש גיין ארבעטן? איך האב נישט געמאכט, אבער ער האט געוואלט טון פאר ארבעט, נישט געוואלט. איז אריינגעקומען income וואס איך קען נישט זאגן פונקטליך, איך וויל נישט זאל כאפן ווער האט מיך געבעטן, זאל נישט זאגן קיין נאמען, אנקומען income, שטארקע incomes, גרויסע הוצאות, גרויסע הכנסות, הרחבה גדולה, און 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 יעדעס מאל זיי זאגט זיי זאגן יעדעס מאל ער מאכט א שמחה קומט אים אריין א עקסטערע שפע, א עקסטערע פרנסה בריווח. ממילא איז איז לאמיר זאגן אז מאכט א קבלה איך גיי דאווענען פון אנפאנג ביזן סוף אן קיין מעשה אן קיין חכמה, דא וועט עס מאכן אויסזען אזוי שווער, אתם ניצבים היום, מ'דארף זיך אוועקשטעלן, קענען דאס דער רמז ווייל ס'שטייט ויכל נח איש האדמה, דער גייט פאר עפעס טייטש, עס קומט נאך די אמרה און פארגעסט פון די קבלות. איז די אמאליגע צייטן יעצט איז טרויבן season ווער ס'ווייסט, די צייט פון מאכן וויין און טרויבן מאסט איז יעצט. און פאר פסח ברענגט מען פון טשילי פון די אנדערע זייט וועלט וואס דארט איז דעמאלטס בעפאר סוף זומער איז די צייט ווען די טרויבן ווערן פערטיג. און פאר פסח די מאסט וואס מ'ברענגט טרויבן צו מאכן מאסט קומט טאקע פון די אנדערע זייט וועלט ווי פאר פסח איז סוף ווינטער איז סוף זומער ווייל דארט הייבט זיך דעמאלטס אן די ווינטער. אבער די היזיגע אמעריקאנער טרויבן קאליפארניע ניו יארק איז אויך די טרויבן איז אלעס יעצט. איז פלעגט זיין depressed, מענטשן זענען געווען busy מיט מאכן די וויין, איז פלעגט די לב טייטשן, איך מיין ברענגט זיך לב, ויכל נח איש האדמה, א גאנץ שבת בראשית איז מען נאך אביסל ימים נוראים דיג, ויכל נח איש האדמה, עס קומט שוין נח, איז מען שוין איש האדמה, ויהי תקון, איז מען שוין busy מיט די וויין, מיט די, היי דאס איז א איבער יאר, איז שוין יעצט, יעצט יעצט איז די season, ווער ס'וויל מאכן מאסט, just for your information, יעצט איז די צייט, איך האב שוין געזען די וואס מאכן מאסט האבן שוין די קעסטלעך טרויבן. ס'איז זיסע פאר זיי, וואס מ'ברענגט פון טשילי איז גאר זיסע טרויבן, און ס'איז צו זיסע מאסט ווער ס'וויל וויסן. ס'איז גוט, מענטשן האבן עס ליב, די local local טרויבן פון דא, די קאנקארד איז מער א בעסערע טרויב. נישט קיין חילוק, האבן שוין גערעדט information אויך, האבן שוין, אבער אפשר דאס א זכות אזוי ווי, אפשר איז עס א זכות צום יום הדין, אז מ'מאכט שוין די מאסט אויף פסח, מ'לייגט עס אריין אין freezer, קען עס ארויפגיין אויפן וואגשאל, מ'האט שוין גערעדט אז הייל איז אזוי פרי אז ס'איז שוין יעצט אלול איז שוין צייט צו מאכן די מאסט. ס'איז אנדערש זייט איך פאר א איבער יאר. שוין. וואס האב איך אונז דערציילן? יא, איז דא א אינגערמאן ווי משהי'ל הערש האט געמאכט דעם ליין, ער האט אונז אויסגעהאט שטיקלעך, ער האט מיר אמאל דערציילט, ער האט זייער געבעטן דעם אייבערשטן, די אייבערשטער זאל אים צושיקן א איד וואס זאל אים fundraise ן, עס קאסט אים געלט אויפצוהאלטן די זאך, און איין טאג call ט אים אן א איד, ער האט מיר פארציילט ווי call ט אים אן א איד, אז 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 מ'האט אים גע call ט, א איד זאגט איך נעם חיזוק פון דעם ליין, איך פלעג אריין call ן דא הערן חיזוק, און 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 איך זעה מען שאפט געלט, איך בין גוט אין שאפן געלט, איך בין גוט אין fundraising, איך האב זייער הנאה פון די ליין, איך וויל טאקע fundraise ן פאר די ליין. איז משהי'ל דער הייליגער געווען צייט גיין מיין שייפער שמים, אז איך בעט מענטשן אויף fundraising, דא מאכט אפאר טעלעפאן calls, און דער איד call ט אריין, זאגט דער משהי'ל אז דער איד האט אים אסאך געהאלפן, דער איד האט אים פארציילט אז ער דארף אסאך חיזוק, און ווייל ער האט געקויפט א הויז, און ענדליך געקויפט א גוטע הויז, און א גוטע הויז געקויפט, נישט קיין פשוט זאך קויפן א הויז, און ער האט די לעצטע רגע געטראכט אז עס איז נישט אינטערעסאנט, ער האט געגעבן א פארקויף און האט מורא'דיג חרטה, האט פארלוירן א גוטע א גוטע געגנט, א גוטן פישל פארלוירן, און די און ממילא האט ער געדארפט חיזוק האט ער אריין גע call ט און האט געזען אז מען דארף fundraise ן, ער איז גוט אין fundraising, האט אנגעהויבן fundraise ן האט אים אסאך געהאלפן, און דער משהי'ל פלעגט מיר זאגן אז דער איד call ט אים אסאך פאר חיזוק, דער איד שפירט ער האט פארלוירן א האט פארלוירן אזא גוטן הויז און ממש און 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 דארף ער חיזוק און ער העלפט אים, איך האב דעמאלטס געטראכט צו מיר ס'איז אינטערעסאנטע שידוך וואס האט זיך צוזאמגעשטעלט. עס איז צוזאמגעשטעלט תפילה, תפילה איז אמת, תפילה העלפט, אבער יעצט האט מיך דער איד אליינס גע call ט, און ער האט געוואלט עפעס וויסן, ער call ט מיך אן דער איד, און ער פארציילט מיר די גאנצע מעשה גופא דעביד היכי הוה, און די גמרא זאגט אימא לי איזי גופא דעביד היכי הוה, אבער איינס דער אימא לי איזי, זאג מיר שטאטליך, זיי רואיג, לאמיך הערן די מעשה, אימא לי איזי גופא דעביד היכי הוה, איזי טייטש אויף אראמיש א פריינד, זאג מיר מיין גוטן פריינד וויאזוי איז געווען די מעשה. די גמרא וויל דאך נאכגיין א הלכה, מען דארף וויסן בכלל ביי יעדע זאך, וויסן וואס איז די מעשה געווען, נישט אז סתם מדמה זיין מילתא למילתא אן קיין אן קיין אימא לי איזי האסט דא א ווערטל, האט ער מיר געזאגט, האט ער דערציילט מיר די אינגערמאן אזוי, די מעשה איז געווען אזוי, איך האב דעמאלטס פארקויפט די הויז, איך בין שיער נישט אראפ פון זינען, ווייל איך האב געשפירט איך האב פארלוירן גאר גאר א גוטן deal, מיט א הויז, עס איז געווען א מיליאן דאלער deal, איך מיין היינט וויפיל קאסט היינט א הויז, א גרויסע הויז אין מאנסי, א גוטע געגנט, עפעס אויפן מיין געצל, נישט קיין גוטע געגנט, מען פארקויפט, און כ'האב צוריק געקאלט דעם lawyer, ענדיג נאכנישט, כ'בין נאכנישט זיכער איך וויל עס פארקויפן, כ'האב שוין דורך, שוין דורך די deal, האט שוין גע sign ט, שוין פארקויפט, און ממש כ'האב מיך געריסן די האר פון קאפ, כ'בין שוין נישט אראפ פון זינען. ער זאגט מיר וואס איז צייכעס איבער, ער זאגט מיר די אינגערמאן נאר שטאטס שטאטס צו שטאטס צו צו שטאטס צו צו נעמען פילן און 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 זיך בארואיגן די נערוון און גייט אראפ פון זינען. כ'האב אנגעהויבן צו הערן אמונה, כ'האב אריינגעקאלט די line קול אמונה פון פון משה דרעש, כ'האב געזאגט געבט מיר אמונה יעדעס מאל. שפעטער האב איך געקאלט משה'דל אליינס, ער האט מיר מחזק געווען, האט מיר געזאגט אלעס איז באשערט, ס'איז נישט דיין decision, ס'איז נישט די lawyer's decision, ס'איז א decision פון אייבערשטן. און דאס איז דאס איז בעסער ווי therapy, דעם האב איך אינזין געהאט איבערצוזאגן די מעשה, דו זאגסט מיר ס'איז בעסער ווי therapy, נישט קיין פרום אינגערמאן, אינגערמאן גלאטע מאן ערשט גייען דורך business crisis, business, און הייבן אן נעמען medication, הייבן אן צו גיין צו טעראפיסטן, מיין medication, מיין therapy איז אמונה, יעדעס מאל איך האב געטראכט, יעדעס מאל איך פאר דורך די געגנט באפאלט מיר א depression, איך זע דעם הויז, איך האב עס געהאט, ס'איז געווען, נישט איך האב עס געקענט, ס'איז שוין געווען מיינס, איך האב עס פארקויפט, און יעצט האב איך געדארפט קויפן אין אסאך מער א אנגעזעצטע געגנט, ס'איז געווען מער אינדרויסן פון געגנט, א שענערע געגנט, האב איך מיר געזאגט, כ'האב צוגעלייגט ווערטער, יעדעס מאל כ'פאר דורך די געגנט זאג אני מאמין, אני מאמין רבונו של עולם גלייב אמונה שלימה, די הויזיגע וועב אזוי שטייט אין די גמרא, מ'רופט אויס בת פלוני לפלוני, מ'רופט רופט מען נאך אויס בית פלוני לפלוני, דו האסט אויסגערופן אין הימל, אזוי איז דא ביי א שידוך אז ס'דארף זיין אנגעטראגן ס'טאר נישט ווערן, אדער אזוי איז דא ביי א הויז ס'האט געדארפט זיין מיינס פאר א מינוט און איך זאל עס אויפגעבן, גלייב אמונה שלימה ס'נישט געווען מיין decision, ס'נישט געווען decision פון די lawyer צו מאכן א שנעלע כאפ-לאפ, ס'איז געווען גלייב אמונה שלימה שטיי אין face אז יעדעס מאל כ'פאר עס דורך שטאט צו ווערן צובראכן מאך דארט די therapy, וועלכע therapy? אני מאמין therapy, דאס איז די שטערקסטע therapy. איך טראכט נאך אלץ וויאזוי איז געקומען, זאגט ער מיך אז די טאג נאך ווען דארט איז געווען בשעת כ'האב פארקויפט דעם הויז בין איך כמעט אראפ פון זינען. ממש כ'האב געשפירט אז כ'האב פארלוירן א זאך, ס'האט מיך, כ'האב געהאט, קיצור א מענטש וויל זיך settle ן ביי די פערציג פופציג איז ער קויפט זיך א הויז און די דרייסיג פערציג ווייסט נישט פונקטליך, חוץ פון דעם האב איך געהאט א קינד שוין פיר יאר נישט געהאט קיין קינדער, שוין אפאר מאל גענומען treatments איז דורכגעפאלן. און איך בין געפארן צו רבי שייעלע, איך בין אזוי פארלוירן געפארן צו רבי שייעלע, איך בין זייער אויסגעגאנגען ביי רבי שייעלע, איך האב נישט געוואוסט, שפעטער איז מיר געווארן בשעת איך בין געווען ביי רבי שייעלע און געדאווענט פאר מיין קינד, דעמאלטס איז טאקע געווען די treatment, דעמאלטס בשעת מעשה, און ס'האט געארבעט, נאך וואס שפעטער האבן זיי געהאט א קינד, פרעג איך ווען האסטו געטראפן דעם משה'דעלע? פאר רבי שייעלע, דו מיינסט פרעגסט מיך גראד נאך רבי שייעלע, הייסט רבי שייעלע האט אים צוגעשטעלט א therapist, אבער וואס therapist? דער מענטש כמעט אראפ פון זינען, רבי שייעלע האט אים צוגעשטעלט א therapist. א וואסערע therapist? א therapist וואס רעדט אז יבורא עמנו לכל הברואים, א therapist וואס רעדט אני ראשון ואני אחרון, מבלעדי אין אלוקים ונאמר, דאס איז די שטערקסטע therapy, מלכות זכרונו שופר איז די שטערקסטע therapy, אריינטאנען אביסל, זיך קוקן אביסל די יוצרות וואס מען זאגט דארט, אבער דעמאלטס איז עס, אבער די עיקר זאל מען געדענקען סוף סוף איז בשם, און מען דארף זיך פרייען מיטן אייבערשטן.